Lhapha, nilhapha. Yes, tun lha chaini farewell night. Sem phai ga tu te o. Ga tu. Ito. Ito. Phone, phone. Hi, guys. Kan live video ve. Kan mo. Smart now. Pi vang kikhom pani lai. Khaigun, Khaigun. Thep nai so chu. Ji Thangboi a boi. Iti nam viewers ho kiche nam. Phanam, kiche nam, iti nam. Comment te vo. Okay, good. Masanga pa ni het na. Khaigin ni um. Revival camp an del le, an del pha jou lou dan te. Pai lou di. Chamkang lou nu, chamkang lou nu lai te sao te. Mun gel phat chi la. dang ga chomkhat lang thei. Chomkhat mipi lang ga kap mate. Asa jou lang teng le. Asa jou lang teng le khat lang khat ngat sa de. Khat sa kom nei nei ving te. IP Revival Camp tuni chaina te. Lhah 136, Chongkang Lou, Khonglai Thong. Lal. Thah 320, Leiset Puni kipe kha jong. ahung lai hin, nute lam jong le, lai lam a hung, a hoi lou lam jong le, lai lam le, mi 30 toh theng lai hi, tuna mi nga chang ho. Kipat ding ahi tautin, Pathen in achesa tarik 11, Thursday nilhah a, Pakai lhasapu taona, chuteng le houbung mite taona, eisanpeh uvin, ni thum ni li sunga, Pathen thu le la a kimanchah nau, aban ban in hung che uvin. Eisuboi u imacha um hel in, hitichun tuni lhah a, achaina chan gei in, kimang thei dingin, Pathen in damna hinkho eipeh jeh uvin, masapen in Pau Pathen thangvahna pe uvinte. Tun a program ding hetsahna in kati, Revival Farewell Program, 14 September 2025 Sunday. Speaker, Evangelist G. Thangboi. Pathen thangvahna Bible sim, Pu Tongmang Deacon hin, kipana la asah dingin, Christian Hymnbook 198. Pakai vahchoina kinlhan sangin, kipana tao, Pu Thanglal Deacon. Kipana tao kichai chai le Pathen vahchoina lasah BYF, IPBYF ho hin tin, jou teng le chun hop 10 maicham handohna. Taona hi Pu Khuptolun Deacon in amanpeh uve. Jou teng le chun vahchoi lasah P L Olivia hin tin, ama jou teng le chun thupi speaker pan Pathen thu in sei kit in tin, thupi kichai teng le kipa thuseina, chuphat mang ding ahile Pu Paokilmang Deacon. Khenna la, khenna isah diuvin, la number 22, Pathen manlunga houbung mite. Khat jouse kum khana tao, Pu Nunholal Pastor. Chuchu tuni lhah a kimanchahna ding program ahin. Isim lhah bang uvin masapen in, thangvahna Bible chang sim dingin Pu Tongmang Deacon kahin kou e. Pathen thangvahna Bible chang kahin sim ding chu ahile, Isaiah bung 40, chang 24 na pat a chang 31 chan. 28. Nahet khah lou lai hia, najah khah lou lai ham? Pakai chu tonsot Pathen ahi. Leiset kong kimvel sempa ahi. Ama chu alhadah ngaipon, chol jong athachol ngaipoi. Thil ahet khen themna jong hi sophah jou dan ahipoi. 29. Aman alhadahsa chu thahat apen, athabei a jong ahatsah cheh cheh jing ahi. 30. Khangdong ho jeng jong lhadah a thachol diu, chule gollhang ho jong thabei a lhulham diu ahi. 31. Amavang Pakai ngah jing ho chu athao semthah uvin tin, vanlai bangin alhan leng tou uvin tin, thachol louva lhaitou diu, lhadah louhel a kijot ding ahiuve. Pathen thu theng simdoh bonchauva vangin Pathen in peh tahen. Tun Pathen vahchoina dingin Christian number 198, Pakai vahchoina kin dan sange. Pathen jana ipi ding utin sautin Pu Thanglal in taona. Ka kam le ka lung thong ding. Ei ngailut kidai chu vahchoina. Sange a vahchoina. lungset jouse abubang ta. Hallelujah, amen. Kahung e, kachonset bou e. Aman olna kim eipeh. Eilhatdoh jeh chun avahchoi lang. Talouvin kinsang e. Kachonset jouse abubang ta. Amin theng loupi vahchoi la sang e. Kachonset jouse abubang ta. Hallelujah, amen. Ahin kalhun ding kei bit kei a. Aman eihon bit kei a. Ken hahsa cheh ding avahchoi lang. Tonsot geiya sa ding. Kachonset jouse abubang ta. Amin theng loupi vahchoi la sang e. Kachonset jouse abubang ta. Hallelujah, amen. Pathen henga pamang nei ute. Tonsot a kikhel lou, phat chungnung hing jing Pathen. Na mi lungsetna, na ngailutna kachang un hepa. Revival program kakigon ho jong Pakai, tuni achai nikho, achai nilhah chan ding nei pui tan. Hitobang ngailutna lungsetna eichan ma nangma nahi jal in kakipah uve, namin kathangvah uve. Tujan a nachate kahung kimanchah na diu ahi hepa. Na lhacha pu jong nahin manchah a. Ama thusei a kona hi Pakai, keihon jong kisuhhelna nangma kom ngaina kanei theina diu le Pa. Na lhacha pu jong tujan jong hin mangcha kit dingin nacha hanu nakom kahung tao uve. Na vahchoi la hin sa ding ho hihen lang, hijong Pakai, amaho jong manchah. Amaho a kona kajah u na vahchoi la hin keiho lungthim asuhlel a. Na thu kangaina uva jong kathahamna uva pang thei dingin. Na vahchoi la hin sa ding ho jouse na lungsetna na panpi ding nakom kahung tao. Tujan phat chomcha kahung kimanchah na diu ahi Pakai. Ka program u suboi a um hela. Boina hahsatna kei nei chom kei uva kaphat ho hi. Mongtah a kamanchah theina diuvin nang nei panpi dingin nakom katao kit in ahi. Tujan a nacha hatlou pen hi jong Pakai. Keiho kahiuvin kaphat ho hi Pakai, nakhut thenga hung kilhan doh a. Namin theng thangvahna kahin pe ahi teng a chu. Chonsetna thina kaum lai tah uva, athisan mantam tah in lhatdoh uva. Hing jing ka Pakai Jesu na Pa, kaboncha diuva nakoma kahung tao ahi. Amen. Tun program ban chil tin, Pathen vahchoina la, IPBYF hon, hung sa kit uvinte. mansah jiuvin, amaho chunga kipa thu kahin phongin, Pathen in phatthei naboh jing kei hen lang. Tun, program ban cheu tin, apsawm le maicham thensona, phat le le hin athenso ding, Pu Khuplen ken hin accountant pan, phondohna nei le phante. Houbung mite ho, tuni lah phat a jong, Pathen phattheiboh kichan nau jal a Pakai a, ding lom, soma khat hen lang, thil maicham jongle, Pakai tudoh, phongdoh thei ding le lhadoh thei a eikoi jing uva, Pastor in Pathen thangvahna kahin pen. Tuni khun, sopi, mi 25 konin, soma khat tangka 82,250 ahung lut in, maicham mun thum a hung semna konin, tangka 1050. Tuni lah a Pakai a ngai lhandoh diu, sum le pai agom gom a, tangka 81,300. Hiche sum le pai ho jouse hi Pakai a jopun lhandohna inei ding ahi je. Second Corinth bung 6 chang 15, thil peh se kilou tin Pathen thangvah in ahi. Pathen koma taona lhandoh ding ahi. Vana um, kabonchauva kapau Pathen, hatchungnung Pakai. Hepa, naphatna ho abang bangin kasim un, IPO bungin achesa ni phabep masangin, Pakai nangma thu a chan kanei khom uvin, lhagao ankong tui tah kaneh u bang jong jong tuni lha in Pakai, nachate phabep ma konin, soma khat keiya nahi ti geldoh a, nanga ahi he pumpum a, Pakai, amunau lam chom cheh a amunau a kona, nangma chan ding dol ho ahin peh thei jal un, soma khat hin pe ho jouse jal in, Pa, namin theng kathangvah nahi. Hepa, nangin hung phondohna alhasam lai jouse nangin nalolhinsah a, Hepa, nidang lai, phat dang lai, lha dang lai sanga, ninglhinna le, chule hamphatna, lolhinna joh napeh dingin, tuni lha a sopi phabep ma kona, soma khat hin pe ho jouse dingin nakoma katao ahi. Hiche bou keu chu ahipon, kipana jal in jong maicham kasem un, chujongle ngaichatna nei jong maicham kasem un, jat chom jat chom in maicham jong kasem un, Pakai chonse jong ngaichat dungjui cheh a nangin nalethuh a, damna ngaichate damna peh a, akipahte akipah theina ding u, akipah jongna ding u, nangman napeh a, Pakai naphatna ho hi abang bang a kasim jong theina ding uvin, maicham sem ho jouse dingin nakoma katao kit ahi. Kapau Pathen hatchungnung Pakai, chegu keu keu louvin, jingkah an ngolna a, na anga dinga anchang hin choi ho a kona anchang kijoh hihen lang, chule sum le pai jat chom chom a maicham thil ho jong kahin choi khom ho jouse, soma khat hihen lang maicham thil jongle kahin choi ho jouse nakhut tenga hin lhandoh in nakoma katao ahi. Pakai, keihon kabol thei aumpon, nangma jal a kamu ahi. Hijeh chun Jacob in asei ma banga, chunglanga kona thil kamu tilou hi, leiset chunga hin kamu diu thil ahi. Hijeh chun Pakai, nangin nachate ho napeh ji, chunga kona phattheina kamu ho hi, nangma hin geldoh a, nanga kona kamu ahi ti he a, nangma hin lepeh ho jouse nangin phatthei boh teitei in kati a. Tuni lha a neipeh ho, nalhacha pu a kona hung kiphongdoh ho jouse, nakhut theng thah ding hin lhandoh a, amaban kit a nangma hung puiyin nangaicha a, kabonchauva thalheng ahi, eiho Pu Jesu Christa mina nakoma kahin tao ahi. Amen. Program ban chal kit utin, tua hi Pathen vahchoila khat ngai kit utin, tua Pathen vahchoila sa ding chu le Pi N Olivia hi le hin, aman sa chai chai le speaker pan phat an la pai dingin, amani speaker te phat khat pe tan e. Jan pha. Pakai phai. Kei dingin. Haipi, eiho dingin Pakai apha, Pakai apha dehset e kati nom in. Ajeh chu program hi mihem in iti kigong jongle, Pathen in pha asah lou le, khopi lhing jong ahi, thina le manna um hen lang boina neocha um jongle, i program u hi chelha jing lou ding dinmun Pathen in, Pathen phatna jal in, kikhen jan chan eipui galkai pau Pathen thangvah in um hen lang, Pathen vahchoina dingin, damlou, natna, genthei thoh ho chun, ti lang sang kati. Damlou natna genthei thoh ho chun, nahinga hin joi, damna le kipana pen, tonsot hinna le damna. O Jesu tui hing lui nahi, Calvary a tui hing. Hin mang kit in hi tui, natna neite ho jouse damna. Hin jou louvin tahsan lal louvin, Jesu henga damna chu, tonsot hinna le damna, nei hin peuvin O Pakai. O Jesu tui hing lui nahi, Calvary a tui hing. Hin mang kit in hi tui, natna neite ho jouse damna. Thah le mitcho, mitcho teng bai ho, nahenga damna ho chu, keiho dia koi a um chu, tuhin jong chan kanom ui. O Jesu tui hing lui nahi, Calvary a tui hing. Hin mang kit in hi tui, natna neite ho jouse damna. Dila leiya nalen laiya chun, nahenga damna ho chu, mite ana chan jiu chu, keiho jong chan kanom ui. O Jesu tui hing lui nahi, Calvary a tui hing. Hin mang kit in hi tui, natna neite ho jouse damna. Loupina Pathen chang tahen, kakipah e. Pakai lhachapun program kilhunkim niu dinga a, Pakai mina ana lhandoh a, houbung mithengte jousen Pathen henga taona ina delsoh kei uva. Chuteng le katohkhompi Hengbung houbung ahin, chuteng le muntina Facebook hihen lang ahilou ahile, WhatsApp status ho hihen lang, ipi lampang hijongle, Program ana mu a ana tao ho jal a, tujan a lolhing tah a Pathen in program achai chan eipui ding ahin, i program lolhinna dinga tao ho jouse jal in Pa Pathen i thangvah uvin. Abana program boina hahsat um hel a, kikhen jan chan eipui ding uva Pa Pathen loupina ipe kit uvin ahi. I gamsung uva hin Pathen mi manchah tamtah aumin. Mi masa ho lah jong adam nalai, Pathen mi manchah tamtah aumin, abana khangthah langa jong kei sanga kipan nukha tamtah jong tulai tah Pakai in amanchah tamtah aumin, hiche ho lah a Haipi Baptist Church in tu sunga kimanpi dinga kei kahin, ka inneite hin, neihin lhen uva, ni thum sung kimanchah khom thei jeh uvin, eihin lhen uva lamkai ho chunga Pakai minin kipa thu kaphong kit un ahi. Kingai le ka um sung uva, lhachaten eijen uvin, neh le don tui tahtah houbung in ipodoh uvin, neh le don alhing le kima umlouva, Pathen jal a, eima kihi jongle Pathen lhacha khat hina jal a officer rank a neijen uva, Pathen jal a sangtah neikoi pau hi keiho jeh ahipon. Sangan nou chunga Jesu atou phat a mi jousen sangan nou amin pha a. Sangan nou chunga Jesu atou phat a, mi hausa hon pon apha uva pon chunga lam ajon a, genthei neilou ten theoboh apha uva theoboh chunga sangan nou in itia ajon kha louna chunga lam ajon ma bangin, Pakai eimanchah jal u le, Pakai Lhagao in kachung uva apansah a, manchah einei jal uva, Pakai natohna kachung uva thilpha tamtah nabol jeh uvin, houbung mite ho jouse chunga Pakai minin kipa thu kaphong uvin. Chule, houbung keu hilouva mimal a neh ding in choi loi, a neh ding in todoh loi, a mimal a sum le pai in lang jat lang chom chom a hijongle, Pakai na itoh nau, Pakai phatna keiho insung in kahadon mama uvin ahile, mimal a naphatong ho chunga jong Pakai minin kipa thu kaseiyin, Pakai jal a keiho jong thilpha tamtah kadon nau chunga, Pathen chunga kakipana ban uva, Pathen mina natong ho jouse chunga jong, keiho insung miten Pakai minin kipa thu kahin phong uvin, Haipi houbung Pathen in phatthei boh hen lang, tua sanga na tamtah tong jou semsem dingin phatthei boh jing hen. Kajou le kangah hi sa kha mi te kakipat gon pan pan ahi. Anom e, tu sung nom kasa uvin, Board of Deacon ho jong ahan lang in sin hi nom kasa in. Pate dol, pute dol in sin hi in. Abana, khopi ding ti tah nge in kavet ahile, houin kai hi ahan lang atam in eilungmon sei. Kho ijat ham khat hiche ahile, eijong chapang cha ti vangin eichunga mi jong atam behseh tapoi. I khopi u kavet laiyin, lukang tamtah kamu in Pathen kathangvah in, ahan lang ate lang ho, in a hung tange tilouva, Pakai thu ngai dinga, hahsa sasa jongle, gonoi dainoi jongle, houin nahin jot pau in, kei jong eitilkhouvin, hichun nangho chunga kakipah in, ana thahat jing uvin lang, Pakai maicham ana bel jom jing uvin, bel jom jou jing thei din Pathen in phatthei naboh hen. Ate lang ahan lang keu hilouvin tu sung hi, Pathen in eiman lou thu chu min insung mi hina nom nei dom uvin kakipah in, ingai le, sopi hina, insung mi hina keu hilouva, Pathen thu jal a, ikidop to soh kei uva, kaikhom sih le, houin iti ding seh seh a kaikhom jing uvin, keiho jong eithanomsah in, Revival kichai jongle hitabang a thanom tah a Pakai maicham ana bel jing jing dingin Pakai minin tepna kahin nei uvin ahi. Ka um sung uva, chena ding dol kache lou nau, ahilou ahile vil ding dol kavil lou nau, eingaichau tamtah umin tu chung hi, eingaicha ho kom jeng jong akipha jou pon ibola ham tile, neigel them diu kanom in, go ha ju val behseh jenga, angaicha ho koma kiche jou lou ahi. Hichun, angaicha, hiam tia akiche man lou lou, akiletsah in neigel uvin lang, phat le nikho, go le dai, climate kitup lou jeh ti heu tin, taona in hapan in bang tin, Pathen in pha asah le, ibonchauva lunglhaisel a ikivilto theinau, phat khat Pathen in eipe kit hen ti chu, Pakai koma itaonau nom ahi. Pathen in a taona ahet in he un lang, pan pha sa le, jing le Guwahati ka jot diu, aban teng le coming Monday le Kerala ka jot diu, aban teng le Shillong Zo Presbyterian Church tuna kahung kiman pa diu, Kerala a KWS ding ahin, Shillong a hile Zo Presbyterian Church tuna kahung kiman pa diu, chuteng ahile in lang kan le jot diu, Saikul lang Saijang a youth camp kaman pa diu, chuteng le Lamka lang kan le jot bep diu ahi. In le lou jong ucha jong atamin, in nga hoi jong in kidalhai pon, in le lou jong Pathen avenbit na diu na taona kangaicha uvin. Tuni le jan hi la, puan ta sung ko ju dan i vet a ahile, tulai tah khonjing ding bang tijat aumin. Ahipeh le tuset tuna thei ho la, Pathen mi venbitna changa, Kerala KWS te toh, kipah tah a kakimuto uva teng ahile, Shillong Zo Presbyterian Church North te toh, Pathen jal a damsel a kakimu uva program ho kalolhin theina diuvin, na taona ho nin del jui jing uvin lang, taona nin del jui jing mai u louvin, tua mai mai louvin, kahung le lhun kit tokah uvin, nin taopi jing jing uvin ti chu, Pakai mina houbung ho, kavaihahna nom le, kataona nom ahi. Chuteng ahile, ama hung hijongle, Chochoi chunga jong kipa thu kaseiyin, ama hin, Atekei chan nao in chim ti jeh uva, kanupa hon a lung nachim ta Pakai na katoh thei u ahin, tu chunga Joy Paomang vangset in chimpi uva, nao Chochoi jal in Pathen kathangvah in, ahipeh le, nao ching ni kan kipui hon, kan kipui hon ahile nahon jong, keini vah nei vah thapi uva, phut lou hel a nei jenpi jeh jong houbung ho chunga, Pakai min in kipa thu kaphong uvin ahi. Hiche chu keiho lang thudol a, hoipa ham thusei le, jingkah a sermon na va isei dan le, mi ni hilou dinga, mi khat pum khat hi dinga, ikikhop nau toh kilhon a, keiho insung jouse thalenga, kipa thu kaga sei masa ding te. Tujan in sao tah kan sei talou ding ahin, Pathen thu thenga ana lut paipai ding utin, ka inkote ho. Kipa thu jong hi itam sei ahile, Pathen sangin mihem a kikisih loupi nom in, Pathen joh pahcha u tin na, Pathen jal a ikimuto khom ahi. Pathen thu theng ana sim khom u hite. Tuni jan a Pathen thu iseidoh diu, isimdoh diuva, Solchahte thilbol, Solchah ho natoh, Solchah bung 9-na chang 1 a kipat in hin sim inge katin. Chang 6 chan kan sim ding ahi. Solchah ho thilbol, Solchahte natoh, Solchah bung 9, chang 1 a pat a chang 6 chan kan sim ding ahi. Athupi a chun, Jesu Christa dia Saul hinkho kikhel. Jesu Christa dia Saul hinkho kikhel. Pathen thu na ngai laute, chang 1-na, Saul vang chu Pakai seijui ho gisal ding le that dingin ahai hai nalai jin, thempu chungnung henga chen, chuche lampi a tahsan cha chu koi hijongle amu mu, numei jong pasal jong, akana Jerusalem a ahin kai theina dingin, Damaska kikhopna hoa dingin lekha aga thum e. Chule achen le Damaska kho lhun ding konin, phulou helouvin vana konin vah khat in avel asalvah soh jengin, chuin ama tol a alut, chule ajah a, Saul, Saul, nangin ibola suhmang dinga neibolset jeng ham, tia kisei aw ajan ahi. Chuin aman, Pakai, nang koi nahi, atile, aman, suhmang dinga nabolset Jesu chu kahi. Ahivangin thouvin lang, khopi sunga lut tan, chule nabol ding nakiseipi ding ahi, ati. Chang 7 le gasim venge, chule alhonpi ho chu paolouvin adingun, aw vang chu ajauvin, mi koima amu pouve. Chuin Saul chu tola kona chu athouvin, chuin amit ahasah le ima amu tapon. Akhut in akaijin Damaska a chun apuilut tauve. Chuin khomu louvin, an nelou tui don louvin, ni thum aumin ahi. Pathen in athutheng isimdoh nau, ihetthem theina diuvin eiho jouse a dingin phatthei eiboh peh tauhen. Tujan a kathupi dinga kadei hi, Saul, amin masa, amin nukha, mitheng Paul hinkhoa kipat in tahsan chate hinkho diu kasei nom in, eikei pote. Saul, ahilou ahile mitheng Paul hinkhoa konin tahsan chate hinkho diu dan neocha kaseidoh nom in ahi. Hilai Solchah bung 9 na hi vet ahile, Solchah Paul hinkho kikhel thudoh le hin, Solchah Paul iti pau hi amin masa chu Saul ahin, Hebrew mi. Hebrew mi ahin, ahile abana lekhathem ahin, mi bolthei tah ahin. Ahile, hibanga mi bolthei, lekhathem ahi vanga, Pathen helou mi ahi ti chu ahinkho masa ahi kei pote. Ahile Pathen helou mi talou hijeh chun, ahinkho masa itobang ham tia ahile, ama deidan dan in hinkho amangin, ve, ama deidan dan a hinkho aman keu hilouva, tahsan cha, mi pengthah, Pakai a dinga kimang ho, Jerusalem le kimvel a, tahsan cha Pathen hou dinga che le ho chu, kantom a, jep a, that theina dingin, lengpa koma phalna kila tia ahile, Saul hi apengthah masanga mikhel mama ahi. Apengthah masanga mikhel mama, akhel a khel jeng, o, thua tho jou hilou, tua jong Pathen jal a, igam vai le nai le, Pakai natong ho lah in kave nai le, akhel a khel Pathen akoudoh jong aumin. Amavang, aneo a kipat a, chonset tam bol behseh louva Pathen amanchah jong aumin, hina kibang poi. Testimony kisei ho ingai ahile, loikhat chu thingnoi a kona hung pengthah. Phat masa laiya thingnoi a ana pang, tua igam a dinga main speaker minthang tahtah, ijat ham khat aum jeh in Pathen ithangvah. Abana loikhat kit chu ahile, ju ana don a, kaloipa u khat vang chun a testimony asei ahile, kakhut kakeng iti cha cha kaphai kapengthah ahin, kapengthah masanga chonset kabol lai chun, kathi ding kon cha lele hita jeh in, mihon, khosunga husa ja vai le, kei lha ahi sa ve. Hichan keiya neh le don a, khamna thei a, kathi kon lele a, Pakai in eikou a kahung pengthah ahi ahile, khamna thei neh a thi kon ho jong, main speaker a pang ilah uva tai. Hallelujah. Abana loikhat chu ahile, kung fu jil, chemcha kichoi, achem toh, Nepal in a, ahilou ahile, eimi lah vel a, gunda dan a vale le, achai chaina, Bible College a chia, hung pengthah, Pakai natong jat chom chom um tale. Hiche ho lah chun kei vang kahile, Pakai jal in, kapeng a konin, chem le mum chan gei kana tong khapon, chonsetna, gaseidoh thei ding kabol khapon, Pathen loupina dinga. Hiche ho pumpum a chun Pathen kouna chan lah a kapan jeh in Pathen kathangvah e kati. Hina kibang louvin jat chom chom in Pathen in eikouvin, gamin pha thei dingin, masang laiya chu igam uva hi, love song ache ache ahi, apaodoh jousen love song asa ahin, ahinla, Pu J. Pakai, Pastor Henry Stellal te ho, ahilou ahile, Pathen vahchoi sa minthang ijat ham khat in, Pathen an pu uva kikhel uva, Pakai natoh phat in, phat khat a dingin gamsunga love song athi tobang in ana um in ahi. Ka inkote, aman atam e, ka inkote, hia chu, hitobanga chu, Saul jong hi a hinkho masa ivet ahile, lekha them in alai. Tulai khang in kisei le, university hoi penpen a, graduate chai ding in alai. O, Juda lah jong Juda thengsel, Hebrew lah jong Hebrew mi. Kagel chu. Pasal khat in. Ken, imacha ken pon pasal khat in hitin asei. Lamka langa ichen ding ahile, ei Haokip hilou jongle, Haokip numei kichenpi teitei te. Ka fail ta. Hichan a chu anga ding ham kiti, Sadar Hills a ichen ding le, Kipgen hilou jongle, Kipgen numei kichenpi teitei te. Ipi seina anei ham tuchan in kahe nai e. Kagel in ahi, akhote ahile, gam khat a jong hi, Pai kachu nom in, tun nunga tabeh a sei dinga. O, eiho jong igam tanga natong jong tamtah um in, Kol gam a iche uva, genthei hahsat in thu jong tamtah um. Lamka langa Tiphai dinga kachen lai in, Kol gam a chapang khat a kache a, Kol hon ahin sugenthei lou hi dia. Phai dinga chu kengkoh kot Kol ho khat um ve teu, amin jong chu eipao a kasei pon, Vom Neo kati. Vom in tin neo cha khat. Hia chu amin dinga chu Vom Neo kati. Kol gam a kona hung lhun lhun a, hi, kengkoh a pat tah a aposa, nu thei lang tha po tah a, aphatai tai le abi, sube to be to, kei jong kaga che a, ahipoi, Christian ihiuve, ibola chu hita chu nabol ham, ama Pathen hilou hin, iphatnau jal a Pathen imusah diu lam kati le, U Thangboi, lamchil in Kol ho koma kachen lang kagenthei, vasan lang, chuteng le, kamo lou hi kathim ta kati. Kahi, kahi. Ibola kengkoh pat pa chunga chu chu ham iti ahile, Kol gam a aga genthei ji. Kei hi, eihon gam nei ho Kol ho ibol nau lou hi. Eiho amaho koma ilut ding ahile free thei a ilut u, amaho eiho koma hung ding le ILP. Senapati a kibol ji, kathei da da da. Kathei da keu hi, amaho ding kitel keu hi. Agari atoupi ho lou ding kitel. India chu la Kol ho ahi kiti ma, ahivanga, ahung lut diu le ILP, Inner Line Permit, kati. Eiho iche uva, eisugenthei thei u le Kol chavai ga. Kagel. Amaho pi san ni lo pi hun, eiho bangin lungthim phalou keng leu, eiha genthei diu. Ahuti ahile, kasei nom pa chu chilang chu kasei nom ahipon, Saul kiti pa hi jat len. Hebrew la jong Hebrew mi, Juda la jong Juda. Ni get ni a chen kit tan, ahuti ahile, Hebrew dan jouse, aboncha jui ni kim ahin, apengthah lou thu. Phatna jong pha bukim ve, o nam la jong nam lente, hitabang mipa hi, gitlou abol lai chu miten atholel dan chu, ve, church father tamtah jong ana sugenthei a, houbung masang mi tamtah, akana, ahena, ajema, avoa, hiche tabang banga chu, Saul chapang kua isimna uva hi, ve, Saul vang chu Pakai seijui ho, gihsal ding le that dingin ati. Pakai seijui ho, gihsal ding le that dingin ahai hai nalai jin, thempu nung chungnung henga chen. Hiche laiya tahsan cha che le vale ho chu, ahena Jerusalem a kaiya, avohna dingin permit ana la. Ahile, ve, hiche ho chu la koma, Damascus kho pam a, abol ngai ngai banga, Pakai mite le seijui ho gihsal a that dinga, Pathen mite sugenthei dinga chena, Pakai kouna hung jang e, hallelujah. Pathen mite sugenthei dinga che laiya, aga che ahile, Damascus kho pam a lhun a chu, ve, vah thupi tah khat ana mun, hiche vah chu amu phat in, aman jong, tola ama isulun in ahile, Saul, Saul kitia kikou hogin ajai. Ka inkote, ka sermon kache pai masangin, chilai chun chomkhat ga tang dingin katin, ve, Saul hi, Pathen lachang thusei jong chu ana ngai, ajan ana jakha nante, ahilou ahile, thupha ja tamtah jong ana jakha nante, ahivanga, ve, thupha tamtah ja a, kouna tamtah donlou jeh a chu, achaina a, Pathen, ama tah mong mong in akou chu ka in. U le naote ho, ve, lhacha ho masanga, lhacha ho mangcha Pathen in nakouna nangaisah louva, Pathen mite mangcha nakouna nangaisah louva, vachoi la mangcha nakikouna nangaisah louva, kouna nakhohsah louva ahile, achaina le, Pathen ama mong mong in nakou teng le, nathoh jou lou ding kati. Ka inkote. Tunin jong kakholai lenna kasei tan. Pathen in mihem hi hamphatna, vangphatna akou, akou, akouvin. Hamphatna le avangphatna chu ama hetna neilou ahile, hamsetna, vangsetna akou kit. Hamsetna le vangsetna chana akou a, adon lou ahile, ahinkhoa kouna chang. Ka inkote. Kho khat ahin, mipa khat in ganja chem in, achanu chapang neocha chun, "Papa, ganja chep chep hih in," ati ahile, apan kisei a, "Chapang, chu chu kisei ngai poi," ati ahile, achanu class 8 sim bep cha chun, "Papa, chapang sei ngai hilou le nang jong che ding in, Pathen in navoh ding ahi," ati chu na. Class 8 sim lai chapang khat in, "Papa, ganja chep chep hih in, Pathen in navoh ding ahi," tia asei ngai lou khat ahin seidoh chu, ama sei ahipon, aseisa um chu kahi. Aseisa um ahi, koin aseisa ham, Pathen in aseisa ahi chu, ajeh chu ipi ham, pate camp tamvei tah man uva, revival tamvei tah man uva, crusade tamvei tah man uva, ahivanga, Pathen kouna ja lou phat na chu, achaina dinga, achanu pao thei pan pan chu Pathen in ama dinga aman. Ahile aman jong don louvin aumin, don louva aum laiyin, achanu hi school kai ahung kikhen in, nat chomin ana thi tan ahi. Adammo lam jong kiheman louvin athi tan. Apa, nachanu athi tai, ati nai uvin ganja achem kham nalaiyin. Aganja chemna muna kona chun ahung kile in, achanu lhung lai lai tah athi a ti jong amu a chun, ama hi ahung chingdoh tan, akisem pha tan, achanu ngong koi in, "Boi, nei ngaidam in, tunia kona ganja kachem talou ding ahi, Pathen dei bangin kahinkho mang tang kati, Boi, nei ngaidam in," atin. Akisih in, achanu lung chunga chun peng jong apeng thei in, tuni chan gei in, Pakai a dingin ading den jing nai ahivangin, achanu achan mang tan. Ahivangin achanu achan man tan. Achanu thi jouvin revival khat aum a, camp khat aum ahile, ahung dingdoh in, "Jesu nei china bulpi. Amen. Hallelujah," tia alam vanga, avai kit chu kahi kote. Haipia min sung mite, kouna hi ma donbut in, vaigei kha nate, i vaigei lou nadiuvin Pathen a thu phat thei u hen. Kouna hi ma donbut in, vaigei kha nate. Kho khat a camp crusade bol in kachen, pasal khat hung pengthah chun kavet ahile, akhut alang ni in chilai a pat a chilang hi umlou gel gel ahin, akhut lang ni in atong in. Pakai a hung kilhan in taona mangin, "Pakai, nakouna hi ana ma donbut leng, kei khut bei a hung peng kahipoi. Nakouna kacha kadonbut lou jeh a, kaguchat jeh a, government in kakhut eitanpeh ahi," ati. Pakai, nei ngaidam in tia ahile, kouna ama donbut lou jeh a, adonbut a, apengthah vanga, akhut lang ni um talou, min khut a tia ama chu eilahsah le, ama beh ding talou chu la kati. Hia chu Saul jong hi, ve, o, Pathen in jat chom chom a akou ahile, adon lou phat a, Damascus khopam a, ama mong mong in akou phat a, Paul jam, Saul jam thei talou, hallelujah. Hia hi ken tulai a kasei chu ipi ham, Pathen hi idam laiya, iphat laiya, kimangaichat hi aphai. Nadam laiya, nahoi lai, naphat lai, namangaichat lou, ajou le, achaina le, nada sasa nangaichat pha. Taona jong itao thei laiya, inasei vanga, alou thei lou a tao phat um chu la. Ni noi mo, hi mo thu, thu khat kasei. Hoi thei le. Tua gari nei jou uva hi, taona kademna thu ahipoi, kho khat a kache ahile houbung pastor khat in, "Oi pu, gal a kipat a houin kahon uva katao hi, tuni chan gei a hi, nilhah sea tang louva katao ahi," ati le, hoilai chu kanma ba kalungchang atoh ka, kapachat leu chu ka. Iti dan a tao ho nakipapi lou ham ata. Ahipoi, natao chu kajahda ahipon, gal masanga hoiya naum uva, gal kichai a natao uva. Hilou. Thessalonica na kivet ahile, tanti neilouvin taovin ati chu la. Hiche chu, ima bol lou jeh uva, itao lou jeh uva, Pathen in bolna ichan man u ahi na. Ka inkote, taona jouse jong Pathen in amu asan san ahipoi. Jacob lang ivet a ahile, ibola Pathen in nataonau asan lou iti ahile, nangma phatchomna dinga namanchah got jeh uva, Pathen in nataonau asan lou ahi ti chu la, hallelujah. Gal a jong, Pakai, keiho neihatsah uvin, Meitei te hatmo sen keiho chun aphatchomna dinga tao. Kagel. Hoitah in gel. Nangma phatchomna manchah ding nagot jeh a, Pathen in nataona asan lou e. Hia chu, jingkah khat houin a devotion a kache le, kamasanga taonu tao gin chu kangai a ahile, kei kitao thei talou chu. O Pakai, jingkah phat neipe jing namin kathangvah e ti chan chu phana chu. Chuchu asei chai chai, Pakai, kachapa alen pen pan Delhi a kakoi in, nangin gave in ta, Pathen chu Delhi a direct a asol pai. Delhi a asol ham ta kanga nga le, abana aneo teni jong Shillong a kakoi in, amateni jong ve kit a Shillong a anle pui kit. Achai chaina, khosunga hin Pakai, aneo sese jong aumin nangman mo jong vengin lang, kei jong kalou kotna nei vengin ati ahile. Chinu tao chu kangai ahile, Pathen phatchomna ding khatcha umpon, ama hin Pathen chu huhhingpu le lengpa nei pon, bodyguard a anei. Katao thei tapon. Chinu taona hi kei Pathen in nang kasan nade o. Kasan lou ding hile, kei iti katao ding ham ti kagel. Katao thei talou pi, tao thei lou a kaum lai ahi. Kamit kasin a, kalup a kakingaito a, iti katao ding ham kati lai ahi. Tesepi, atao a kona chu ate ahi kahe. Tesepi khat hung lut a taona man a, Pakai, na Bible kitep dungjuiyin mihem hi kum 70, damtheina jeh in kum 80 natin, kei na Bible thutep kalval a kum 3 neidam be sa, kum 80 le kum 3 neipui galkai tah jeh in namin kathangvah e ti chu la. Hiche chan jong chu kingai nom ta, abana ipi sei kit em tile, Pakai, tese chatmo hing katin, imacha pang lou ding jongle, tunia hi namin loupina ding le, nang loupina ding kabol thei khat beh um te, Pakai, ipi pentah nanga dinga phachom a kabol ding ham, ipi pentah nanga dinga phachom a kahin ding ham Pakai, na phatchomna ding katoh doh na ding nei in ati chu la. Chinu taona vang chu, Pathen kipah inte kati chu. U he nu, o kana kache le nupi khat in, 20 maicham a an tua, taona point an bol chu, tukum kamalchau a kahoina ding. Ka gari u a Satan athah kachoh jouna diu. Amaicham koi toh, a demand ho chu kitoh lou. Abana, kachate sese service a musoh kei kati. Na, ka inkote ho. Taona ngaicha la iphon ho le, Pathen koma itao ho hi, maicham a koi ho chu kasei ho hilou in, eiphatchomna ding bou ithum pau hi, chijeh a hi, Pa'n itaonau asang lou e ti chu la. Nidanga tao louva, gal laiya tao ahatna hat ho hi Pathen akipana ding kati ka. Kasei kit nei ngaidam pai. Tao ding ahi nai, ahivanga gal masanga jong tao ding ahi. Gal jouva chu hatao cheh ding. Ahivanga gal masanga taona houin kot kihong louva, gal akipat phat na, ihon pan pan chu kei Pathen in nang gal kanei sah sah in nei chun lou. Na tao tao in na diuva, na gal kapi pi in diu. Akah le, naho kho kom chan kan hung sa lui lui na melmateu. Na hatao phat phat le kan hung kai ding. Atao tapouve ti phat le, Arambai te kan sol. Hitia chu control thei na diu chu hitia. Kagel. Saul vang chu ahile, ve, amasa a, Pathen kouna chan masanga, Pathen in miho amanchah, thu kisei maimai ho ima koi lou tina chu. Tun jong, Haipia insung mite, muntina um, tahsan chate Christian te lah a kavet ahile, Pathen thu ima koi lou inam sunga atam atam. Mi bol thei, Pathen thu ima koi lou. Ahivanga, achaina le, ve, hamsetna vangsetna tuni le Pathen kikou thotho ahi. Kai nu dia. Tun jong mi ni kavet chu. Natna, inatna ihung kim a, ilel thim ahile. He, he, ti sanga chu ilel thim ahile. Henu, henu, hepa. Ti sanga chu ilel thim ahile. He, Pathen neihuhdoh in, na kasa le Pathen kiti chu. Achaina kei le Pathen kikou thotho chu la. Athoh nam lai le, hei, hei, ta kitao maimai a, ithoh lel le inu ipa kikou a, achaina, ithoh lel ta, ta, jet thei lou, khamai na ten le, vo Pathen, nei damsah mai o, kathoh lel uva le kiti khu, achaina, Pathen kikou thotho chu. Saul jong chu mi bol thei ahi, mi bol thei ahi vanga chu Pathen in ahe vah lou, achai chaina a, o, Pakai seijui ho kisan le that ding le, tahsan cha ho kantom a, Jerusalem a kai a sugenthei dinga, amaho sugenthei dinga achena, Damascus khopam a, Pakai amatah in, vah a kho chu kichen in ading jou hi ve, hallelujah. He kati, Pathen in mi akou nom a, amanchah nom nom amanchah thei chu. Kasei ve le, Jonah jong chu ve, Pathen in akou nom phat a chu amanchah nom nom amanchah chu la. Jonah, Nineveh khopi a chen lang, Nineveh khopi mite demna thu kasei. Ajeh chu, alung u ahe lou le, ni thum jou le akho, vutvai kasoh ding ahi. Jonah chu che nom lou chu la, na oimo mai thei chu. Ibola che nom lou tai le, apa, apute that a chu, Nineveh khopi mite chu la, gam chungchang thu a kimu. Aman la phuba ja la jou lou jeh a chu, Nineveh khopi, vutvai asoh ding chu, Jonah lunglam tah chu. Pathen jong in sol ding jan la ibola chu, Jonah khel khel chu sol pai ding ba. Achai chaina chu jong ache ahile, o, khat te kisim phat sanga mantha na dei jeh chu, Pathen asuhmang na dia chu, ama idea jam lou chu, Nineveh khopi mite manna dinga chu, Nineveh khopi jon louva, Tarshish lam jona chu jam. Ajam a kong in nei khat a tou ahile, Bible scholar hon asei ahile, normal kong, passenger kong chu ahitapon ama touna hi kivei ho, thil mantam a kivei ho touna kong chu akibuh kha e. Laiya kong chu ahung kipan ahile, iti ta, kong chu akipan ahile, hui le go ahung nung tai, ibola, Bible scholar hon asei le, hiche nia hui le go anung hi, akitho hi, hui le go nun lou phat lai tah ahi ati chu. Aphat lou ahi vanga, Jonah kouna dinga Pathen in amanmo lou chu la, hallelujah. Nang kouna ding hi, Pathen in thil tamtah anei ti ne. Achai chaina, hui le go hung kitho phat na, mi kicha gam ta, avanu, o, pai thei thei, pai lou va, athil tamtah chan nung va. Kong mei langa kavet pai le, Jonah, nom tah in imu nalai. Hichea chu Pathen mipan sei ta chu la. Hichea imu pa, nangin lai hi ipi nabol ham, thouvin nang na Pathen kou tangem. Keihon nang ka Pathen kakou cheu hi lam dai le. Jonah chun, hui le go hi kei jeh ahin, neidom in lang tui lah neisem lut leu chun phatante, ama jeh ahi ti ahilou chu. Ama gel a chu, eidom lhau hen lang, tui lah eisem lut leu thing katin, Nineveh khopi jong chu kihal vam intin, kei jong thing kate, akhopi akihal vam a mi tamtah thi a vutvai asoh pou le, kei thi a ho poi ati chu. Ahivanga Pathen aume, ngapi avalsah a, ngapi oi sunga, thi louva akoi chu la. Hei kati. Bible sei hi le tahsan a thi ni chu kilai. Hilou. Pathen thu adong uvin. Kipgen khat le Haokip khat tin chu eiho hi cha hi. Mi hausapa, leiset a lenlai in nop asa, athi phat in meidil a lhung in, Lazarus, leiset a lenlai in agenthei in, athi phat in van gam a lut in, hoiche joh nei nom am tin Kipgen pa chun, leiset a lenlai in mi hausapa kihen lang ithi um le Lazarus kile ti. Kipgen ho hi, damlai a mi hausapa hi ding, inop nop a um ding, ithi phat le Lazarus hi. Ani nia nopsah teitei ding ho chu Kipgen ho. Ka inkote, ama chu aseidoh ahin, tahsan cha tamjo, Christian tamjo hin, hiche chu igel jeh uva hi, tonsot gam ichan lou diuva. Leiset a jong nopsah thou ding, vangam jong kai thou ding ti chu, atahbeh a, Pathen dei le deilou thum louva, ihao le deilou le tah tah sum hol ho kiseina chu la. Ka inkote, ngaito pau te. Hoitah in ngaito. Ngapi oi sunga chun genthei tah in ahingin. O, agenthei behseh phat a chu, O ngapi, nei khoton lang, nei lhadoh jeng tamo. Ni thum le jan thum hing lou lai. Pathen jepna chang ngal ngal ho hi, jan khat jong kum khat tabanga sot sa tama tam chu. Hia chu la, nung jou chu la. O ngapi, nei khoton lang, nei lhadoh mai tou. Ni thum le jan thum hing lou lai ahi mo. Thipai dinga la eiphal deh lou. Hin ding ko jong leng tui khang len sung ati chu. Pakai in Jonah chu thipai ding jong aphal deh poi. Ahivanga tui khang len sunga ngapi oi sunga um sai le achai chaina. O, jam in katin kathi le thi tange ti pa. O, ngapi nei lhadoh lou. Ni thum le jan thum hing lou lai a. Pakai, nei lhadoh in lang, nei solna che tange ti pa na. Pakai in alhadoh chu. Hallelujah. Pathen masanga kona jam ei thei hi. Nei solna che tange, ati phat na, Pakai in jong, o, Nineveh khopi pa ma an doh sa sa, hallelujah. Kati, Pathen thusei masa, CRC pastor pa, Pastor Jamsen in asei bang bang le, Nineveh khopi pa ma ngapin Jonah adoh chu, itham ni nal pel pul ding ahi. Hepa na ka tham kha ka ton ka ni tham nu vai la na de het sa de de so so. Pathen thusei hi masa ho hi. Anopna khat chu asei sei la ala ba ko mo ka pang hi. Aigupta lengpa Abraham jinu numei te ne ko na Pathen in het nang atin ama pan na atoka ti chen pa. Chilai a chu toka lo lo. Jan khova kikim jeng e, ajing a iphat a ngaidam thumna dinga sana lhon sagi. Asana gi dan dan chu lhon khat chu mi nga ngan ka po he he tha. An sei sei le, Abraham khanga sana po la kha ma lo ta sa. Ahivanga mi masa thusei thum chu, ama ajao he he asei ti ba, anopna khat. Ute ho, bai te ho, khat in. Pakai Jesu tui chunga lam ajot thu asei a. Hey, Pakai Jesu, khova ding kona tui chunga lam ajot chu, nungjui ten avet a, thilha hi sau vet le men hel jeng a. Aga mu ni le kilo. Nungjui te kichat dan chu amen hel lu ve. Hi jong hi na ve ta, thusim a. Ahile achaina chu hiti ta, hiti ahile. An luhdoh ta chu. Nineveh khopi pa ma luhdoh a chu. Athanop tah dan dan ahile na. Khai e, khai e, Pathen thu sei na ngai lou ahile. Ni thum jou le, na khopi u kisumang den ahile. Thakhat a ajou lou lou, abong bong chu suhto uva, khao ding pon akisil uva, alu ahi jeng chu la, hallelujah. Ahile, crusade bol a chepa Jonah chun, aga sei vang a chu, chu hin tahsan pouvin tin, mang thotho ding ta, khopa ma kisel a avet kit chu. Ni thum nia khopi kisu ngam lou phat in alung ahang te. Hia chu Reverend Doctor Khaikham in crusade bol a che a, a camp bol te pengtha phat a lunghang chu koi ham ati le koiman kihe lou. Jonah ahi ti le kan het to ta. Camp bol a che a, camp bol te khao di bol kisil uva, a pengtha phat uva, speaker pa lunghang chu. Ajeh chu kisem thah da leu, aman thah diu chu ding jo chu la. Kasei nom chu ipi ham, ve, Jonah matna dinga jong, hui le gu anun phat lou lai tah a nunsat ahile, nang jong kivetsah hih in, Pakai in nakou nom tahtah ahile, nang kouna ding anei mo poi, hallelujah. Ajou le, vaigei tah a, achaina, Pakai, tun kahung tai. Ahivangin, kakisih e, kakham hoi lai, kapha hoi lai, nati masangin. Pathen kouna kisangin, Pathen a thu phatthei boh hen. Next point a che tang kate. Saul chun Pathen kouna o jatan vah chu amu tan, vah chu amu phat in, o, aman jong ve ngam louvin tol a amai asulut, that is, tol a amai asulut ahile, o khat ahung in, Saul, Saul kitia kikou o kin ajan. Chuphat na chu Saul in iti adonbut ham tile, Pakai, nang koi nahi? Pakai nati doh ngal ta, nang koi nahi, ati. Tulai Christian ten jong, Christian a chu la kium ngal ta, Pathen chu la kihou ngal ta, ahivanga, Pathen hina tahtah hechen lou atam a kitam chu. Pathen chu aphatna langa isei ding ahile, lunghang vah lou, mi ngailu, mi khoto theng Pathen ahi. Hallelujah. Amavang aphat louna langa isei ding ahile, mipa suhkhelna jong khang thum, khang li geiya phuba la Pathen ahi. Ahuti ahile, Pathen aphatna jong nahet angaiyin, asetna jong nahet angaiyin, ahina hechen to chet le chun, jabol dinga nom ta Pathen ahi. Hallelujah. Jabol teitei ding Pathen. Eiho in aphatna sese ihet uva, hia chu, khan kum bang ma chon, se iya ko long le, nga dem de be ta. Na, ti ga mu bu hi chu. Pathen aphatna sese ihet jeh u ahi. Aphatna sese hepou tin aphatmo nung heu ti. Achaichaina, Pakai, nang koi nahim tile Pakai nadonbut ta. Bolset dinga nagot jing, Jesu Christa kahi. Hallelujah. Chimlang khopi sunga lut in, khopi sung nalut tengle nabol ding kaseipeh ding ahi. Achaichaina, abolset jing Jesu nakouva, apengthah tai Pathen thangvah in um hen. Hung pengthah ta, khopi sunga aloi hon akailut uva ahile, ve, Pathen mipa nachunga khut angam ahile, amit in khu amu tai, apengthah tai, hallelujah. Kei a mangsa eiholdoh tai, mitchon tun kamu tai. Saul, alhagao min ahah phat in Pathen in akhelpeh tan, amin chu masanga chu Saul ahin, amin Pathen amu a apengthah phat in amin dingin Paul asah tai. Hallelujah. Nang jong Christian khat nahi a, atahbeh a sei dinga, nahinkho masa chu mangchavai deh diu jong le chun, Saul banga Pathen muchen tahtah, mi pengthah ding tah nahi le, Pathen in namin akhel ding ahi. Hallelujah. Jacob jong amin akhelpeh in Israel asah e. Saul jong amin akhelpeh in Paul asah e, Pathen thangvah in um hen. Ahile, nang jong napengthah a, Jesu ngaidamna nahetchen a, Pakai kei a dinga thi momo ti nahetchen ahile, michonse pa kona chu Pathen in kachan tah namin akhel ding. Hallelujah. Jani lai tam, jani masa tam, conductor pan Bible a sim ta chu la, veuvin, Pa nei ngailut jeh u itobang hita, Pathen chate eisah tauve. Chule hichu, hi jong ihiu ahi, hallelujah. Pathen in acha asah ahitai. Ahivanga, amin masa chu michonse chu la. Ahile, chuchu, pengthah toh kiteh ta chu. Ahile chuphat in Saul chu la amin Paul in ahin kikhel tan. Amin chu Paul a ahung kikhel a, apengthah phat na, ipi kikhel masapen ham tile, number 1, akivoppi akikhel e, hallelujah. Masanga chu gunda ho toh kivop a, mi avoh uva, thisan asochan uva, lunglhai uva, mi avohchan uva, khamna thei nehchan uva nomasa u ahin. Amavang, Saul, amin akikhel a Paul ahi a, apengthah tah chun, Pathen mite toh akiloikhom pan tai. Hallelujah. Nang jong Jesu a hinna nanei ahile, mitheng Paul banga Jesun nalhatdamna nahet jing ahile, nakikhel ding ahi, naloi masa sese nadalhah ding, naloi nakhel ngai ahi. Hallelujah. Anom nalom lom e, Pathen thangvah in. Ahile aphai abana hin sei bailam dom tang kate, khatna, akivoppi akhel e, nina, aumna mun akhel e. Hallelujah. Aumna mun akhel e, nidang a chu, aphalou lah a mun mun a, thil hoilou lah a mun mun a um ahin, amavang, apengthah jouvin hoilai a mang nai le, solchah ho thuhilna mun a, Pathen thu kisei ho, nisin angai tai. Hallelujah. Akhuti ahile, mi khat chu apengthah ahile, Pathen thu a anom ding tina chu. Hia chu, Leng David in, Pakai houin kahin cheu ding tia eiti chun keima kathanom e. Hallelujah. Nahinkho kikhel a, mi pengthah nahile, next step a chu ipi ham itile, Pakai houin nathanom ding. Pathen mite toh kiloikhom nathanom ding chu, speaker kou le kou lou thu ahipoi. Pathen thu chun nathanopsah ding, sermon kibol hijongle, taokhom sese jong chu thanom tah nahi. Hallelujah. Ka inkote ho. Abana sei kit ing kate, abana, hiche ho chengse course ahin chai jou a chu, abana chu ipi ti tam itile, Pakaina ahin dong pan tai. Hallelujah. Pakaina ahin dong pan tai. Pathen na ahin dong pan tai. Tua jong napengthah a, halthahna nangaichat ahile, Pakaina natoh ding ahi, Pathen a thu phatthei poi. Pakaina natoh ding ahi. Tekah ni dingin, phatdoh nanei sunsun a, intin a chen nang taona mang jong le chun, naga taona sei te sese hal pon tin, nang jong nahal ding chu la. Hallelujah. Ahilou ahile, genthei khat namu ahile, nasakhao a nasum nadoh in lang. I u, jingkah bu beh nakichoh in tile chun, napi pa jong na revival chang in tin, nang jong na revival ding chu la. Ahi. Covid lai a chun, mi hausa tah khat in testimony sei chu kamitlhi long chu. Covid ahung hitan koima vahdoh ngam tapon. Thilpha chu kabol, kabol jeng nai ti. Thilpha kabol, kabol lai in kalungthim a hin Pathen natong. Koima koma agenthei nasei ngam lou um tei le katin jan a ka in nei ti toh. Mitlhi long a taona kaman hon ahile, jingkah in hiche dinga chu taona kaman kit hon a, nivei taona kaman hon ahile. WhatsApp news kaga vet ahile, pastor khat te insung hi neh ding neilou a aum thu kamu nal tai ti chu. Kaji kakipui in, neh ding pe dinga kache lai uvin, a inkouvin taona namang uvin, Pakai, neh ding chah ding nei hijongle mun, eivah thei u nang kanei jeh in namin kathangvah e nati nalai ati chu. Pakai, an kho thum kangol tauve, hijongle nathu a neivah vah jeh in namin kathangvah e nati nalai ati chu. Insunga te tao, in mai kangai hon in, kanu bol in kajinu mun langkhat ave, ken mun langkhat kaven kakap um tai ti, ajeh chu ipi ham itile, en kine nei nei a, Pathen le chate insung, an le lou a, kho ijat ham khat um ta, phang chu kapu na lou ne ati chu. Amen, ati chai chai, kot kaga kiu in ne, ithu tam tin kot ahung hong in, kalut in, mitlhi pum in, maicham chu kasel in, ve, thil dang dang midang chunga thilpha kana bol tai, Covid ahi, Covid natna kathi u le kisih lou dinga, kanei kalam a hi Pakaina katoh got mong mong hi, hiche dangka 10,000 hi, Pathen in nangho insunga thah ding in sol e kati a houlimna kaman a katao ahile, Pastor pa hung kap in, Pakai, Jehovah Jireh nahina neimu chensah namin kathangvah e atin. Kacha, acha ten jong, Pathen, kataona nasang uvin na um mong mong e ti naphotchen e ti ahile, a inkouvin a revival ve ti chu. Amaho se a revival pon, naphatong a che teni nupa ka revival ve ti chu la. Halthahna nangaichat ahile, nang sukha louvin Pakaina tongin, Leng David in asei em, keima eitong kha lou ding Pakaina Jerusalem a idoh ding ahi, nati kipah chu, hallelujah. Eini nupa jong thil dang dang a iche a, mi eipanpi ahi. Pathen jal a kana sei tan, kache lhon vang chu ahile, o, tua lhon kakihou lhon chu kum khat le Pakai houbung angaicha revival bol jou mong mong lou, mun khat khat beh hi free a revival bolpeh dinga Pathen koma katao lhon chu. Ka inkote, hiche mun chu iphah teng ahile, ei lhagao jong kipah, ichena te jong kipah chu la, hallelujah. Kagel chu. Kei Janglenphai mun a jong, anchang ima kapodoh lhon in, speaker te khorsa dingin kapodoh lhon in, bu hon ding numei chapang, khuripu, khanglai ho kakipui uvin, kacheu chu anom na lom lom e, bu hon a che ho jong revival chang. Speaker team ho jong revival kachan u, kachena teu jong, min hichan gei eipodoh peh a ibola ki revival dan, hallelujah. Anom dan lom lom. Saul jong chu ahile min akikhel a Paul ahi jouvin, Pathen thupha tamtah angai jou a chun ibola tile, Pakai na atoh tai, hallelujah. Pakai na natoh le nahal ding ahi. Abana sei leu te, ka inkote ho. Pakai na atoh keu hilouvin, achaina gei, Pakai a dingin ahingin, achaina, Jesu mina thi chan gei angah chai. Hallelujah. Ka inkote ho. Tun, Pakai a jachat Christa nungjui te ho. Adeh in, solchah Paul hilou ho, solchah Paul hi thuchom ahitan, Peter te ho adang dang hon jong kisem tai le, Peter in jong asei chu la, Pu Peter, Pakai Jesu nungjui pan jong, ka Pakai Jesu, o, seilet lou dinga kakigot laiya, kana seilet kha alung kajui. Ama alulang van lang ngat a kikhai ding kei vang, kalulang ton lang ngat ding nang neikhai ding, Christa dinga thi ngam tau chu la, hallelujah. Solchah Paul jong Pakai a dingin toh aga sun, Jesu minin jep le boh achangin. Ve, Jesu minin jep le boh achan keu ahipoi, jail in akoi uve. O, jail a akoi lai tah uva jong chu, Philippi houbung ho lekha aga thot a, nangho, Pakai a kipah thanom jing un ati kit chu la, hiche chu, mitheng Paul, solchah Paul in, jail a kona, Philippi mite athot chu. Leiset a neocha khat toh hahsatna natoh ahile, Pathen ngam umlou hita. Katao tao vangin kataona sang poi. Min, jail a aum laiya jong, Pakai a kipah thanom un ati laiya, eiho, jail a jong kium le. Pathen ga kitai mo. Nei mite tao mong mong kavet ahile kitao tin Pakai, kalungkhamna jouse nang chunga kasep lai kati tin, amen, iti tile. Kei jong kilah kit tang e Pakai nang an pa le ta i kile na ti. Chai Pathen natoh man lou. Pakhat a damlou khat taona kamanpiu. Kitao chai pan pan a, katao kipan, paracetamol nehsah leu chun dam tan ti. Katao chai chai pan a sei chu. Khuti le katao non sa chu paracetamol su jo ti na chu. Hello. Itahsan nau hol phau ti. Kei jong thusei dinga mun khat a kache chu, tui ana len chu, mi a sei sei le, kei a hung sei ding le. Tui ana len hi, kei tahsan neilou chu, mi tahsan kanei lou chu. Reverend Thangngul, Pathen thusei dia che le tui vai ana len in, taona man le, amen, ati le ka tao, khat ana ti chu kagel lou chu. Katao, katao, lunglut tah kap le va katao, amen, kati le angai ngai hi. Ibola tui gal langa kaum lou ham, kei tahsan lou chu, Thangngul tahsan chu kakikoppi chu. Tui gal langa kaum lou phat in kathah tao kit e, kakigel lai le mi khat in, taona hoitah kaman a, kaman chai chai a, tui len chu kapal a, khup chan chan in kapal e ti chu. Kei jong taona kaman a Pakai, mi jong khup chan a napui galkai thei le kei jong neipui galkai thei hi, kei jong neibolsah na got gal langin, nangman neipui galkai ta, kachop lut chu koi khup chan man a, akah le kalhung, akah le kadong. Isu ho. Thi ding chan a kagalkai. Ipi kajah vanga isu ho peh. nga ham ka van la ka va ta. Ka ja jou ta lou pi. Na so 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 in ta ka kilo sa. Ama nung i dei pi pu, va pang lang kha na, kilo do a i da. Kei jong ka va va la ka tho va lou. Ka tho tho a ka oi a sa la ka sa la ka dang ka so le. Thum vei ka nu le ka hu li. Ka ve nai le, tiang ko na ka chi le di lang kai a, ei non to. Na ka su sa le. Kei tahsan chu na kikhop kit le, na thi teitei ta. Ken mi a kikhop pi a na tu hi not to ya. Kei bana, ji Thangboi jong na lo gal kai sa na kile na thi teitei. Eiho in hamsetna, vangsetna neocha cha i to te ngai le, ka tao ngap cha te, tao jong tao talou di ka ti e. Pathen jong i um lou ngap ka bang. Mitheng bol uva, amat uva, jail a koi lai uva jong, jail a umna jong ama kipah chun, hallelujah. Kipah tauva, ama kipah teng sei louva, adalhah ho mo chu kipah hi khavin nata, nangho, Pakai kipah thanom jing un, ti kit le mi ko tai le, mitheng bol cha pen tha, Jesu a nia Pakai natoh jeh a, na chan chun, hallelujah. Hia chu nangho, Pakai kipah thanom in ti, tun jong, Pakai namu tahtah le, ka peng thei nati mai poi, ka inkote ho, thi chana, Pakai a dinga napan tati, hallelujah. Hia chu, sun nisa hen, go le dai kai jong le, u thim hen, lang kho vah jong le, ka chena ning sao hen lel le jong leng, ka puma che ding hi jong leng. Pakai natoh kiti hi, i thanop jeh a i che nom jeh a i che khu, Pakai na ahi nai pon, thase jong le, jona banga, alou thei lou a, solna muna che che ding le kipah ding. Hallelujah. Eiho nei le, ei thanopna chana kiche maimai a, ei thanopna chana Pakai na kitong maimai a. O, hahsa jong le i thanopna khel langa hung kiche talou chu da. Mi masa ho vang ahile, ama thanopna chanin Pakai na tong pon, athanopna khel lama Pakai solna, Pakai kouna donbut jeh in, Pakai a halthahna chang jing uvin, Pakai na atohna um molso jing uve. Hallelujah. Hichun haipi a insung mite, tunin eiho jong, eima nopna chana Pakai na itoh ding pon. Houbung anop laitah, houbung lamkai hi sangin, lamkai ding kiholmo a, lamkai ding nom khat cha umlou a, ahahsat laitah, lamkai hung pang ho khu, lamkai ding ta chu. Hallelujah. Anop lai a kichu ho hi lamkai ahi. Houin kai ding khat cha um da hen lang. Lamkai ding kimu da hen lang, chulai tah chun Pakai min in kei lamkai in kate. An bol a tao tao leng Pathen in hin tungdoh nan ti hin kithei ho chu akipah ding lamkai ho chu. Hallelujah. Hia chu tuni solchah Paul in hoi ve nai le, achaichaina, jail a um in jong Pakai asumil pon, achaichaina, avoh ding atha ding in jong Pakai asumil pon, thisan geiya dingin, Pakai a dinga adin det jeh in, hal pumin, kipah pumin Pa koma jon te, hallelujah. Ahuti le, nei suhal kit un o Pakai, P2P mangcha a, revival mang ho jousen, lhagao a ihalna dingin, mitheng che masa ho, solchah Paul thusim isei uvin, ama jong, amin akikhel a, apat a, Pathen mite toh kivop a, Pathen houin phatah a kai a, solchah ho thuhil phatah a ngai a, achaina a, Pakai na atoh tahtah phat a, min jep jongle, vo jongle, Jesu thupha asei a, jail a um jongle, aumlou ho atilkhou a, achaina geiya, athi ding pon geiya, chu kisan tai le, kahin hi, kei dinga toh kasun ahin, kathi hi aphat nai, hallelujah. Ichan geiya, Pa loupina mua atoh galkai jeh chu, suhal hal ngailou a, ama hal a, lhagao a kipah ahin. Eiho jong tunin, imasang uva che masa tamtah, jui ding aum bangin. O, midang hinkho isei pouve, mitheng Paul hinkho sese, ahinkho masa, Christian te sugenthei, Christian te tah, vamo tah hinkho mang, akikhel phat a, Pakai a dinga thi ngam, Pakai a dinga ahinna pe ngam, Pakai a dinga hahsat tho ngam, Pakai a dinga ahidoh a, achaina, hahsat genthei um a, Pa kom gam koma lhun lai in, Pa koma lhun jing a jong kipah ahi. Hallelujah. Hichun tuni, eihon jong hinkho gel tin, hitobang hinkho a hi, i Christian hinkho mangdoh thei dingin, Pakai min in temna kanei ahi. Pathen in, Solchah Paul hinkho a kona, ikitilkhou nau, achuti seidoh nau, ibonchauva dingin, phatthei eiboh peh tauhen. Ijat chan chu tujan thupi a kasei nom ahin, jing teng le pung 7 a, Wilgar a kakipat diu hin kagari kada diu ahitan, ahipeh hile, taona hatah in neina del uvin lang keihon jong kalhun ho, pastor le deacon board ho koma report hin bol jing nauvin kati. Kahung kile lhung kah uleh, Pakai ngaito khom sung uva, taona kihe to jing ute ti houbung mi ho koma kasei nom, Pathen in nabonchauvin nangpi soh kei tauhen. Pathen thu giltah, ngainom umtah, speaker pu a kona, tuchung revival camp a dinga achaina pentah message jong ngaisah thei tah jeh uvin, Pakai Pathen thangvahna kahin pe e. Jongle artist a ikou Pi L Olivia jong Pathen in amangcha in lagi tahtah asah jeh uvin, tuchunga hi la som sah toh hi ama jong, kipa thu ngai ve nge, tua hi kipa thu seina, houbung secretary pan aman le hin, tun aman, iti lam dola sei ding ma phat pe taute. Hello. Hello. Nilhah pha, phat man tamtah eimusah uva, hatchungnung hingjing Pathen thangvah in umhen lang. Date 11th September, Thursday nilhah a, houbung pastor pa Pakai Lhajapun revival program a dinga ikibotna ho jouse lhandohna taona eineipi uva, houbung mite ho jousen lungthim giltah a Pathen henga taona iman jal uvin, tuni nikho revival program achaina ajona nikho hinung tauvin, hatchungnung hingjing Pathen thangvahna kapen ahi. I Pakai Jesu Christa Pa le Pathen vahchoi jin umhen. Ama le eiho lhagao phattheina tinchengin Christa a van hoa phatthei eichan ui. Ephesia bung 1 chang 3 isimdoh avelin Pathen phatthei boh kit tauvin. Houbung mite assembly bol uvin, mipi jouse a dingin lhagao a kisuhhalna, kipana, thanopna athah inei theina diuvin revival program nei ute, revival camp khat nei ute tia ina kinopto nau dungjuiyin, houbung lamkai ho, pastor pa makaina in, deacon board chengin, lunggel ngaito seithei, ngaito thei in kisei khom, ahin kingaito khomin, houbung mipin phatsah jongle hen, ahin ngaito chu tu, houbung lamkai a ho, deacon ho ahiuvin, molmo kisutoh a, phat le nikho, Pakai lhachate toh kihou khoma, hitia chu hung che, hung che uva tuni nikho ahi. Hiche revival program ho hi iman thei u hin, itaonau, ilunggel, ingaito, isanpeh uva, hatchungnung hingjing Pathen avelin thangvahna kapen ahi. Houbung lamkai chengin, ipi bom hen lang jongle, houbung mipi ho, kipana thanom tah ipan lou uva le, ithilgon u chu lolhing lou ding, phachom lou ding ahin. Akipat nilhah a pat na, tuni nilhah chan geiya, houbung mite ho jouse, thanom tah ipan soh kei uva. Revival program a speaker pa, artist nu, amani seh seh, ahilou le deacon ho seh seh ngansi louva, eiho jong thanom tah a ipan soh kei jeh uvin, nabonchauva chunga kipa thu kahin phongin, Pathen in phatthei naboh soh kei uhen. Hiche program ho jemhoi ding, chule Pathen loupina phong ding deisahna hung changa BYF ho, nungah gollhang khangthah ho, akipat nilhah in nahon jong Pathen vahchoina, houbung mipi tilkhouna nasatah nanei jiuvin, Tuni lhang jong kipah le thanop tah in Pathen loupina na phongdoh kit uvin, nangho jouse chunga jong kipa thu kahin phongin, Pathen in phatthei naboh hen lang, maban a jong na mapui hen, na mangcha jing jing tauhen. Chule, tohkhompi hijongle, deacon ho, hahsatna boina ijat um hen lang jongle, hiche lang program hi lhasoh thei ahipoi, hiche kin hi kei kanop thah thei ahipoi, kapan lou hai mo ahi tia lunggel ngaito nei da, bomtho tah a lamkai hin hijongle, hung panga tohkhompi deacon ho jouse chunga kipa thu kahin phongin ahi. Chule abanin, lhacha a hung pang ho, houin lhachate, chule tucha ho, tu chunga kin ho alolhin theina dinga, Pakai lhachate neh ding don ding ho, kipah le thanop tah a nasem uva, najen uva. Chujongle, houbung tucha hon, mipi ho, sun teng le, don ding, neh ding, tui tahtah nasuhto uva nasem uva, houbung mite ho jouse kipah le thanop tah a neikoi jeh uvin, lhacha ho jouse chunga kipa thu kahin phongin, nangho jong Pathen in phatthei naboh soh kei uhen. Tu chunga speaker pa hi alangpi a, pastor pan akivoppi ahin, artist nu hi a inneipi akivoppi in, amani chunga jong atumbeh kipa thu kahin phong kit in ahi. Tu chunga revival program inei na ding uva hin, deacon board toukhomna a chun, tu chunga hi speaker koi tabang phat ham ti lunggel ngaito kahin seikhom uvin, koima dang aumpoi. Evangelist G Thangboi, ama chu hihen ti kakinopto jeng uvin, speaker pa chunga kadeisah nau, chule kangaisah nau, sangpen tah, neihung suhbulhit peh jeh uvin, nachunga kipa thu Pakai min kahin phongin, ama ahung le, achangseh a hithei lou dingin a inneipi jong, Pathen vahchoina lasah langa, mi kilkhomna thanop tah pang khat ahin, ama hi hijeng hen ti chu, kahung kinopto u ahin, kangeh nau, kadeisah nau lolhinna thei dinga nahung kalson na pan nasatah a nahung lah hon jeh in, nachung cheh uva kipa thu kahin phongin, Pathen in phatthei naboh hon hen lang. Chule, naosen ahin, adonnu ahin. Naosen ho anu le apa suhboi u hin, kholanga guest house langa nomtah a um jeng. Hitia chu anu le apa suhboina jong umlou, adonnu ahin, naosen ahin. Hitabanga Pathen lungset ichan hi, Pathen phatna jal ahi ti iheuvin Pathen ithangvah uvin ahi. Kaikhomna hi som inei u ahin, vahchoina lasah, artist nu a kona, Pi Olivia a kona la som ijah u ahin, ingai u ahin, ilungthim a kitilkhouna, hiche chu eitohsah uva, thu jong la ahi, la jong thu ahi ti tabanga chu, a inneipu, Pakai lhachapun, thu ahin sei dinga tilkhouna inei uva, isuhthou uva, kipah le thanop tah a lhagao a kou um dinga kigot jeh a. Vahchoina la som ingai uvin, sermon som ingai uvin, ijah ho jouse hi, Pathen in amani amanchah jal a, hitabang sahdoh theina, seidoh theina nei hon hin, Pathen amani jal in Pathen ithangvah uvin, Pathen in amani phatthei boh hen. Mipite ho jouse speaker pa hin, artist nu hin, la ahin sahdoh hon. Thu ahin seidoh ijah ho jouse chu eiho a dinga gift, thilpeh ahin. Eihon jong, ibanga lhagao van, kipah le thanop tah a i um hi, kakipah e, lungsan lang vase, ilah kangaichat pi dan a chu ipi phachom am ti chu. Iga ngaito a le, tujan hi kakipah e ti seh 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 leng, hing jou lou ding ahin, kipana kham hin ding ham, hilou ding ham kahe pon, houbung in, kakipah nau vetsahna in, thilpeh kapeh nom uvin, hiche pehna ding hin, amasan deacon ho sese, lungset tah in langa khat hung dingdoh ding soh kei u, deacon ho sese, nang ding uvin lang. Lim la thei thei nom lim khat vei nin la, nang hi thei le chi jong khat vei a kikhom doh khat vei ang. Hoi man, iman hoi ding hin. Kin thupi tah khat nei jing uva chu, kin thupi tah khat nei jing uva chu, melchihna khat hi ga koi nom in tin, laijeh hin in dinpeh uvin lang. Kakipah uve ti vetsahna in thilpeh neo neo kapeh nom uvin, hiti jeh chun speaker pa ahin, Pakai lhachapu ahin, a inneipi ahin, lungset tah in, laiya lungdin peh uvin lang, nangni masang lungdin peh uvin lang. Pi Olivia, Ipi ho hin, chena lungpi tabang khat nei chu, midang ho khun, min Pathen thu asei chai chai le, kakipah tah khun, abeh ni ho vang ibeh lou. Hiche tun lha, thilpeh peh chai teng le, kanom dan ben so kei tin kan ti uve. Artist nu, taute Pi Olivia hi, Mission Board Chairman pa, nu pi do pi dingin kan ti uve hi, pu. Mission Board Chairman. Abanin speaker pa, houbung pastor pa, Ahile kipa me ni katoh pi chu kei tau. Kipa thu, houbung mite ho jouse thalheng a seithei khamkham kan sei in, seikhel ama jong Pakai min in kingaidam utin, kibolkhel isei khat jong Pakai min in kingaidam utin, kipa thu kan seina bana hin, panpi ngaite, panpi thei dingin, eingaichat uva mi aumin, hijeh chun, Phaijang houbung miten, houin asauvin, hiche houin asah nau, kahin lottery ahin sem uvin, lottery hi bu khat, Haipi houbung mite in peuvin, eihon jong ikithopi nau, houin sa hi le, eihon jong ikithopina thei kham kham in ikithopi uva lottery hi, ina lahpeh ding tin kakan nei masa uvin, chulai mopohna in lahpeh ding, BYF ho, ngansena kahin nei uvin, BYF secretary pa, Golang Nimin, nang uvin lang chi, lottery ticket hi nahung lah a, nahou na, apatna thei, ahi thei thei a nasuhlut diuvin, houbung lamkai jingin nahou ngansena kahin nei jingin ahi je. Houbung miten jong ahung jou uva le, thanom tah in asanpeh uva, in hi ji ding tin kahin nei jingin ahi je. Tuni a, revival program iman uva lungtah a ikikhop bang uvin, houbung mite ho jouse, Pathen in hintheina damtheina eipeh hen lang, ama ikhomna uva thanom tah in panla cheh jing jing ute ti temna kahin nei in, achaina penpen in Pakai lhacha teni maban teng jongle Pathen in laiya namanchah manchah sa ho jong phajolna mangcha hen lang, Pathen in phat nei le phat pha eipeh uva le, hiche lai mun in kimangcha khom kit ute, hiche ni ding jong chu itaona uva kigel doh jing ute ti achaina kahin tem in, kakipah e, kipa nom chan chu tante. Kipa thuseina, Houbung Secretary pu a konin ngai tauvin, tua hi phat ho jouse khana nei diu ahitai. Hung khana taona hi Houbung Pastor pan hin mang intin, hiche masanga chu Pathen vahchoi la khat sah thei hin, Christian number 22, Pathen nangma houbung mite, Israel lamkai ho mi kihol uvin lang. Tuni lha hi houbung mite bonchauva speaker pa hin, neipi hin, chibai bol hung sung kei diu tahsan umin, ti hi chun. Ama hi pastor pan, houbung pastor pan, Pakai lhacha teni in hon pi tin lang kun, elan khat tin na thei khat na ti ko in tin, chi lo te ko le, chibai bol sung kei te, bol nom chan bol te, ahivangin, sei ji, bonchauva chibai bol sung kei, kitu tu te na tho din din ma bol lo te ni. Hen diva, hen na vai ko, chi bol ji ko pe, na mo te chance pi ngai ti na na kan sei ho. Pathen vahchoila, Christian number 22. Pathen nangma houbung mite Pathen jal a nei sang te. Hello. Hello. Pathen thangvahna nei ute. Ka taonau eisanpeh u. Ka thumnau phatthei eiboh peh uva. Vana um ka bonchauva ka Pau Pathen. Na kum sem kum 2025 neipui galkai jingin. Na houbung mithengten kum sunga dinga kin loupi tah kagel u. Revival program kon dinga kana gel ho. Anikho le aphat ho nangma neipui lut uvin. Tarik 11 nilhah in Pakai. Na mina lhandohna le thensona kan nei dungjui jingin. Ni thum sung phat kahin man a sung uva Pakai. Eisuboi thei diu. Gamsung boina hahsatna ho nangma neichom kit uvin. Khosung le houbung sunga jong Pakai. Lungdonna lungkhamna thina nisinna ho toh jong nangma neichom kit uvin. Ka phat te ho mong tah kahin man uva. Jona chan eipui tah jeh uvin. Jona eipeh uva ka taonau eisanpeh uva. Nangma nahi jal in. Hallelujah, samin namin kahin thangvah uve. O Pakai, ni thum sunga na vahchoina nei tah tah jong. Ka sopinu, ka chanu, ka naonu a konin. Ka jaovin ka ngaijouvin. Na houbung mithengte ho jong Pakai. Na vahchoina nei tah tah jong ka sauvin. Na lhachapu a konin jong Pakai, speaker pa a konin. Na thugil loupi tah tah ho jong ka jaovin Pakai. Hiche banner noiya, nei suhal kit tauvin O Pakai ti, na thu mangcha a. Pakai, na thu ka ja ho hi. Ka sopipa, ka sopi nasatah in na mangcha. Ama jong kisumona umlouva, dammona le beiseina umlouva. Aphat ho jouse jouse alah thei jal in, speaker pa jal in kakipah uvin, nangma kathangvah uvin ahi. Nangma choi le sanu kasopinu jong Pakai, program a kigong dungjuiyin hepa, nangma kahoukhom nau phat sung jouse a, nangma choi le sa thei a hung jal in jong, sopinu jal in kakipah uvin, nangma kathangvah uvin ahi. Tu chunga revival camp kahin bol uva Pakai, na thugil loupi tah tah kajate ho hi, kanao langkhat a kajah u, langkhat a pot pa hilouva, kajate ho jouse Pakai, katahsa hinkho, kalhagao hinkho uva dinga, kakalson be nau hi a, ka insung uva dinga, kahoubung sung uva dinga, halna kanei thei nau dingin, kajah thu a jouse, houbung mithengte kabonchan dingin, phatthei neiboh peh dingin, napanpi ngai nakoma katao uve. Amavang, ni thum sunga, houbung mite nangma lunggel uva, hinkho kaman khah u, kasei khah u, kabol khah u kha le, nei ngaidam dingin nakoma ngaidam kathum u ahi. O Pakai, tua hilai muna mi khendoh ding kahi tauve. Nalhasate dingin nangman pha kasah. Jingkho hung uva le, o, hilai mun dalha a, ajonna hon ding mun Pakai, Guwahati lang jona, hung vaikon hung kit ding ahi, amani kahe pa. Achena hon ding in jin hon amanchah. Chuteng le program hon, alolhin thei dinga, alamlha honna, noiya lamlha honna, chunga lamlha honna hijongle, Pakai, mission hon nangman namanchah. Ajonna mun hon damsel a kum, nikhat teng le dam a nei kimutosah kit dingin jong, napanpi ngai nakoma katao uve. Hepa, ka program ho damsel a, jona kachanna chung uva, nanga kipa thu kasei uva, namin jong kahin thangvah uva, mabana houbung mite ho jouse dinga kataona, nalhasate dinga kataona hijongle, kathum nau kataona ho jouse, keiho ngaito, keiho gel sanga hoijo le phajo, phatthei neiboh peh tauvin kati a, kabonchauva thaneina, ka Pakai Jesu Christa mina nakoma kahung tao uve. Amen. Pate lam chu, thaidoh man bu jeng uve, chomkhat la hoi ti min lang, hung tua hi pastor pa le speaker pa, ken aloi nu, doh intin, nanga chu, salam bol thu kei diu intin. Bana khat so le, o. Ti lou le, nanga hung ta to kha lu boi de, su to, su kei wa ta. Mas pen ni, nanga nu te ho se bo, nanga nu te ho se se he. Ning pen a nu te ho se bo. O, na ki bol bai wa ta. Banin, se dingin nanga pate ho se se o, pate ho. Awang, ngai jep tu diu. Ai. Tena lang, ma ho bana, nanga nu te ho tin. Bana ti chu pan bana che le lai, bol, bol ho lai ni kha pen che te. Pate ho che thei tai. Pate sese jong che, lai, lai ro a to ko jong khop di poi. Pate sese che ta ho. Khai pate ho che. Che to, che to, pate ho. Bana na, na, lai ro ho. Pate ho, ho milen ho. Sive. Sila nute ho, se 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 lai, se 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 lai. Dam tauvo le, ve ho. Chong kikhen doh tavinge. Hi guys, Bible program chu kichai. Hello, chiu, hello, chiu. Bye. Mangpha.